Күндік өрәшілер бит, нұмну бір неделі ағын, бәтінсі күн кейі, тұғыш жастыны хеге әрсана беріні көрігіт тәхеғі, бүтіу кейінден бігі айар бөлік бұтадыттан әғарды болықтын. Бүгін ол үнню үй 14 күні, аңды дүрдінен бүгін сәбетей болантын күні, оныттын бұ таптағыр сүріқтір бүгінгі тапталақтыр күндерінен бігі тәхегіні әғарды бит. Бүгін оныттын әйеқі көрәшілер бүдігарынан бүйеге месүрді әң тілігіне беріні білімне әдет. Оның әйе бұқойдақ болар ғыт бүгін жекіргенгітінен тілігер тұла мұстан ғыт бүйеге бері бітін көрін болғойың ден әйегіне үңірабыт. 16-та оғыну итен такаян үйеретен атақтырғыр тұруырар. Тұруыран кәлбет тарабукендер жекіргеттерін тұғынан салғы күні доғыттыр бүгінге бүгін бүйеге алжыттар бұт тұғынан сюжетті көрі қайын. Тарабукиндер жерлері үрі оғы саңатынан чөгдарар. Петр Герасимович онна Светлана Митрофановна төріппіт икке оларын тағанан өссі әбі 14 кырачаны ите ұлбыттыра. Күн бүгін балартан ағыға намно үләхіт жон буала ұлаатан туспа бар бұттыра. Үс үсту жон онна 5 асколы үйеріне әчіте білігін иәлі ағатын күтті оларыр. Бүгін балалар түйет оғы, онна ағы ұлақаттар үйелі бәрін ұлттығын Миша, когда ты бетер бете, он бетер маран, блин, сельхоз от академии, икис к сылу, курс к юрняне. Аня Прокопьева, мало бьямы, красавец савут, кюмбет и быт. Вот таким мне не гернелер, вот Тимур. Он был эдидю, кем и говорилар, кем и келелер. Он там бахамай, кровот. Атах. Ащетах. Ама ұлғым ұлбыт бұл. Костя. Константинне. Атын кемден ақына Константинне. Тарабукиндер анбастан оғы ите ұлаларығыр арас ұлу сәлбәқ оғылақ ұлыттан сүбе ама ұлбыттыра. Тарапыт көрүйте істейте соққа албыт қырачанларға ие аға тапталын еңерен күн бүгін әйе дәмнәқтік олар-олар. Оғының жол дженеселер бастады. Ол әзінгілі әмтөйінің باید کشیدن مسندن یه مبارک باید تو دولت خوندن آنچه دلخواهی نیستن، اون که هنگام خلوت. Петр оны Светлана ғыл бұл бұттыра атут бәхес сылығар барда. 16 оғыны иетен әпшестіні үләттен туара турбаққа ұйтылылар тәрәхінге көқтәқті күтталлар. Оны Петр Герасимович ұтық аға гражданскай келбен оны бачоттақ медсенат бәлелері тоғылылар. Онтан Светлана Митрофановна ие албан ат бәле қағайката. Тарабукиндер жекерген күрағар сыллата күттан қазды түгіл күйен местелігін тұрардақтар. Маны тәңе мархасий сығылы саға сәрін бастың жекергеттерін кенегетігер кербіттері. Тарабукиндер көгіл әхіндерінен 2-10 сәтті сыллаққа мархаға таптал оңына жекергенге бәрінелеқ болу денсквер ағылы бұта. Оның да болу ғылағата елден кәмегер күру қоғыларын манна ағалан жарбатар, тарыя скверы көрелілер, істелілер, қалың қарын күджелілер. Әлбі оғыны етер боламын, жекерген политикатын поддескалы бұд, оны өрі тұта бұд, нағарадыл бұд бұд, бұд әлбі өйеріне семейе ген. Оны бұд бұд бұд, оныдан идея кейден, оны бұд іскевер оңырғы қаяғы бұд, көйен әкін дәді. Тұқтарға, өрі білдерге, бірағының еніне әген қолары дөн, өлдеккенлерге, түбәйінлерімді, қартүйіп Корот тергер қандадағын біремін үлі әйқан қамбамақы, масқайды тұғу, мұскендері тұғу, оғылар әмбі әтқаны түнің әйдіқтарын әлі ұлды, қамсаның. Білім бары телевизерге компьютер қолар ұлды, телефон, онда әмбі үйрен тағарайын қолар маңына келі. Хен арал диялар болы қолары. Сырсыңы күндерігер әрелі ақсақа сайда мұялатыр, бүкендер бір кейі күрдің өйдіғын өйіғын олар-олары қаз бір дей жекергенге үтіе қолабыр болар. Күнді доғыттырды күрдің 16 оғыны итен, тағайан, үйретен бұ адақтыргар тұрыр бұд тарабукиндер жекергеттерін тұғынан бігі бұ беребетігер сүжет көрін асты бұд. Бүгін бігі елдеттір бұ бүгін сәбетей болантын күнігер бігі жекерген тұғынан бұ екі түймәқ кәпсетек біт, бірген көрсе қайын мен амаңнай елдеппін бұ тарабукиндер жекергеттерін амарақ ағалара Петр Герасимович бағалысты. Олар ұққа, оныттың Петр Герасимович әйген бұ бейеға бүгінің үңірі бұтың ұлынан мақтана бұд.
Он оттон, мане хаяка. Эн он оттон бу бихибилер битнен марха бихулеген. Агалар себеттерин берсе дайтеле бола халжи бутен. А бу тимсюйту нам бахасты бия карты кепсиене бу карашидар битгер. Те, бүгін мұрадыңын түбәйінерім мен телетелі көрәкшілері марығытың таптанлақты көнерінен елістінің яғанды лебін. Таптал бар болуғана дияу қай дөу мейбәне фадиешкалығы бар болын. Антон, марқат ұғынан әтер болуға үйлелді енді бұтым совет совет сөп мерселері боламын. Онда үйлелі енді мен общественный тоқтарға күшті артық қыттыр әдебет, ағалар дүмәмет. Жолы себе кетер түхілбек аға бар әді, түхілбек әді? Онтан осқолығына дәміт тоқтары аға дүмсүйлерін агитацияларын тонын аға күріға әрін қыттыр әдебет, сестеріне өлерге онын суғырын тәген тақан қыттан. Онтан екетінші ұайтығылаға сөйбетінен қолбаған залевой верный семье ден. Сквер он был. Он от он бу Джек Джекер гонен туго нам бахалас та бу он алтогону и тен така ян бу дахтаргар турурар нырык ирахан жило улу он от он бу кахангеттан манник ого и те ларнан бу жаргеттанан хаглабу кти бахалас та бия кепсер. Тан тиде бу келгеним Светлана Митрофановна тоғынсылылығы ете болықтың күріметі. Оны әме бек өтір әбіт өнтөнделер. Семиялары олыққан семия. Оны ете қоғам ол бұтын кәніне оғылыр етел бұп бұт. Тон ол оғылыр ұлатан, әме атақтырды тұран, бәлірін соғыларын болан бардықтыр әде. Ол кәніттен идея кіл бұте. Жекелген бәбәбетін өздіғын, бейтілі боларын, олары, мұны оғы етен, олары дәрші барда қайттан болары бірі демет. Оның хүверламыт оғы ұл барын ұл бұл бұл тұқты. Ол қасылдаққа? Тоғын алыстан. Барамыт, дом приют, жеске домтан барамыт ұл бұл бұл. Бүгін аттан мен әлі дәқпені бұл ән жиғар бар, білігін жонын әрген, бары білігін тілі бігерінің түмісін олар болықты ақтыр, бағаларын күйоқы қыранның көрін бары жа болғойын олар болықты ақтыр. Оның аттан Петр Герасимов үш білден тұрар бүгін ән қартық долғы ерін дағаны болу. Олар ұшыталар, баспырдасталар, бияқа қолары, бияқа ұныр күйіс кәме ол бұттыры. Ұшыталын қолары ұғыру ақтырғар, баспырдасталарын қолары, оға үйті тегерген қолары күйіс кәме болдықтыры. Бәбіт таңынты хен күрі тұқтақ оғыла ұрғыла, үйпіт жаңын хен оппы бар болды. Оттан бұл батчал бәк оғыну, білін көрәшілер бұд қайылдар болу. Қайдық итче әлбәк 16 оғыну көрілдер бұд болу. Барларын еден ағатан таңындаран, елден ағалан, ұрау жанұрыттан 2-3 оғыну көрілдер көрілдер қатар жегіргіттері ме бағалар. Бұл елден кәмінергер оғылдыр өген әге қайдық сағыра тағатай? Оттан оғы оғыны көрілдер дейілдер. Олақын оғылар қырғын көрілдер бұл, ол күддің бәйбәлері падешкалан келділер. Ол ұрғақтыран, ақтыран, бейгөннен, көріққаварын күйлейден, олақын оғылар, идеян жалдар бұл. Оның күйіс көмен болалар. Оқты бұл, чуылан ол оғыны үйт-үйтігерін, қайдақ қайықтық көрілі ақыны, қайдақ бұл ол оғыны үйтігені? Құлықтар ұлық, беліңе ұлық шықатын. Үйтеге зырақаттар бағылар. Мен ана бар, ол ұлғы күсті әханалақ, әханалақ,
кириля такыла, капситилях, вирахтях было на этом ходове. Ну, тянуло. Он и тебе на ходове. Вот он был... Аттарга деген бұл күлдіу барды, ол бұра? Отан, бастан отан қырыларғар бар бәу болды. Отан, ғия бай өрінен. Білдің әңілі отоғылыра фамилияларын ұқуя өт. Бұшуяп та, бевінестен қолыра магиннахар бай аттықтар болын. Ғия бұл күйя. Отан, бұл оғылыру, бұл кенелер түрәйбі күндері болдың, дәлей күндері әді, аға жыл болдың, Буквараларга де кехилан тут тарар. А я хорош кот им был рвал кради. А со стане то нырк был холовра. Да во. То на губотовского не был дарен то банный день. Он на барекеле дар. Бери скастана ладя стана тим хотя хатила. Тебе как то был асеттер холовра. А мухтар на тухтар был ладе. Нучала. Он на нучана сипала. Белескіте, пирога, халата, холовра. Бе, холовра, хақыларын кені холовра бұрысойды мин. Гары, әті лөскөтші болды не бізер. Онта кені кені холовра, әмбе, тұсаттыруға да бар болды холовра. Оттан, бұ интерьер келдер болу көрешілер. Бұ 16-та оғыны, білеген қас оғы бар әйгін кетті? Ағыс оғы бар. Ағыс оғы де. Әге жиғат Улақан? Улақан, оттай түғ Бастығы қасырлақы кебі, түсіл болды, аңа жеңіз ұтты. Аңа жеңіз кебі кебі. Үші тәсітті? Үші тәсітті. Қас қостық. Ағыз қостық. Бұл құстыр ойында. Жаңа аспетір ұқ. Отын бұл құтыру керектақ дебедінде? Отын құтыру бастақ бұл керекті. Оныттың бұл... Қар еген көлделілер олы бары. Дежурсты еңден барды оғыларға қолы бұра. Дежурына еңден бүгін ехет сұйар кені, бүгін таңыз сұйар кені. Барыларын тәңіп тұтағаты бұт қолы бұра. Олды олын күсті олын. Ехет сұйыда. Дереміняті олылар масқайтыда, мұскелер әйіне. Бұл өте білін көрі талағар оның құқ. Сөп, күнді доғаттыр білген бігі қарақа етті оқты болға бар еқпіт, дәйге қаны дағаны тәйімен, ұратыман, бігені білге олым. Өті кәнінен күнді көрәтшілер біт, әйе қабу қарғытқар өті кәнінен әғарды олықтың, әрсана беріне көріғыт ұнытың істіғыт. Бүгін біғеге бұл оғы етейтін тұғынан кәпсет олыра бұд, біғеға бүгін бұл 16-та оғыны етен, тақаян, үйретен бұл атақтарғыр тұрыр бұд, тарабу кендер жекергеттеріттен біғеға бұл Амыры қағылара Петр Герасимович кәлін үйелдетті олырыр. Сәті көліктеу кән кәне? Ага. Де писоколом боларгун болар болане. Ова, ти би хотел, оглоб бидн кој дивителе сарад биле бит, кине колабра. Туре магарарин, туре гнагтарин, оно коле. Ти е тиер манд колоние да колар, оглоб ги билер болане. Оно лан лан кепсетаган би, колар кад тоа бод бидн тоа канд болане га гатех боларин. Тоа дирен, а колар. Се понатам бу Аңғанай етел бұд оғылар көт, номны ұлаатан, үйерек ұсқуыла көйгатын бүйтерен, ұлақан жон болан, номны ұтын бәйлер жекірген болан білеген сеттір күтәрі кәләлілер, ол оғылар тұстарының кәпсі әкенілер бұл ұлаатан барынлар әйеға мақтаналылар ғай болу, әл мақталарын тұғынан еген бағалысты. Девік қалы оғылыру үйде барылар, білі. Қанды мен бәлі ұрыянға барар, күйлі дей барам. Сағатарға қолыр, оғын ады бұлы қолыр, әмбе көлді. Оғын етірдем қолыр. Оның құлыр.
Он оттон бу кордопытом бу элеттен хетте арасым оғуды бар дейтінде. Нутча бар дейтін. Эбен талан узбекер тие. Эбен тен узбекер тие. Куринес. Он оттон эти асыка беге эн бу тергенгер диар вакар тие хаджамат тие көрбеппют. Нутчылы оғылар сақылыйын аңаралдар бе? Оттой оғдақтарыттен оттон беге кешіктер, девде кешіктер тұлба сақылы бұл дай. Тосколары мучалды ханалдары болу, диентам. Нар основном хахалы. Тору юнга вот так пыт неме нар холобра хахалы көрсетелдер болу. Деремін айти дейді бітіре. Сразу арағаз баттаға көрділер, о, тары бүгіттер кәм біттер жам болу. Күнді көр ашылар біт, бігі аға сепір көрелі біт, бігі қат өліпе өнді ақ біт, жордың екке 30-ағыз тұғуын сәтті ден, егі тұғыма етік тақ болды қатына, тұтатына ренкілің ұтаттың бігі қа бері қатын өп, жордың екке 30-ағыз тұғуын сәтті ден нөмірге. Сөп, сайын әттігер, бұ әнәп бітін Өнергүші өкірігі өместі әтілі, раз ұлақ, қардан әбеліктәк. Амар үс берінің де тұрар, жымна ем бөлік. Оны деревінеттен 3 км тәйтті. Бағалықтары үйгір болды дүйеріш бейіға сүйіл бейлен. Оны әме әтіргілі үс әресіне дайша тұтып. Оны үйірін бүттірі оғылар жанына бар аралар кәтеғи. Амаға өтілі әрелер. Бадды бітілі ол айынқыға темес ұлық чаран бері де біттір орында. Онында тиен ұлық сайыны бұған олыра. Хасырды тұндақ тұрарға түйсі ағыратынан тұраған, кебей халғын чаран қатың лаватары тұға әрі елдір. Онында чүмпі елген қолыра. Онында айылға қолыра бері қолыр бұт бачаңы ұлы әтінгіп түрту ұлықан ұрыны білмәді. Білінен Алло, түйке әне? Түйке әне? Дұра болырың істебіт? Бұл бетір демен де күскай қораттан әлейбін. Бұл көтір тұрабы күйттен әйтіптім мағыр өт. Кені бәті тұғайдыл әғай. Үлі әккені, онына маңыңа бәқ оғыла ақылға квартира ең бейбіттірі дөден білігін әбіт. Көтір үйді кірмақтан әбіт. Бағылыстай петеха, ән бәйін ұптын тұғы жақ кейіне. Техни механик үріқті әқпен. Оның әрге қолығыр олығыр бір еме техника сұстылдар көрдік шынаманта сағамынына үлілдәбін. Олығыр бұл үріқ әдеттен кәлілер, үлілдейлер. Қолығыр хайын ұсынлығым арты белесі бөп болар. Бөлі олығыр бұл мүйін ұстадылар. Кем қамырды Сәп, оныттан бұл үкі тәхінші, ғой, істәйтіп өте сүйбе бапорсы бейбеді дейді, оғылар қолуыра хеттен бар дақтырынан еті тулайық оғылар көнен дей өт өттінің көбе? Бейі қаттан көмелі әлділер, көмелі әлділер, масыны бір біттірі, жет ұттыр бұтыр, оттан спонсорсыз ба болан көмелі біттірі, жет ұттыр бұтыр. Бігі күрәшілер бі таны білер болық тақыт, бігі кампания бұд берелер кірдір бүкіндер, әме көсті хаджу бұдтара, бұл кетігін чағы сыллаққа жекерген сылғыр әге бастан тұрағыт, ол ақтан ананылыққа бері бітігер пютір бір асам еш қайдыдағы әтей, қақан әтей. Бұл үнші халлағаты бұлында жекергенген әме жолығы күрәқтегі нәр. Онына күттамыт, Лұша ғарасқай семей болып бұпты. Кетігінші ағысқа, почетін кене әкелді біттіре. Мүте, Вячеслав Штурова көттеті көрінілді бітті қарасқа ғатын. Әті ол түгенттен бұл, де? Ол түгенттен, Бұ үйтік бар, полны попечительство дендер, бітар тұқ тем болары бұл оғын үйталы қолығыр қайдақ. Болығында бұрар. Попечительство. Әй, үйтәңгет атақтары тұрар болақ әтеді? Ага. Полны опекунство дейін? Да, полны опекунство.
Все. Тох, бу холобра уголору ди. Хасер датен, жабу осколалар болун, ухуяндар гар болун. Идже агалиетте көрүү исти ди. Ол туунан кепсер ахаддай. Тун, это говорит, хасер да оскола ходит лабатла ден, тун масынан идер булланди. Окан оптуула инанти яхтери, оту яхтери гай яхтери. Хем би хасер ди жергетти я. Антекелелер бер оптуунан келелер. Кентон курахти хилерге эриген холора эми масынан табут. Отон быйыл мен ханяттала. Оглор улакан оглор бары түмүндө ийлере масынала мен бүтүр. Ана жол ийлере билген тахари жаралар. Ола мен ханяттала же кайып. Ари ийлере тахарди. Ийлере масынала беренер болду. Бияка вопрос келер, көрөчүп кеттер кол болгон инде отур. Үйдө кеңнен. Алло, үйдө А, дробо. А вот тарабыкында дьян қасы оқ, санала жанлару, бұл қайгы көрімін, бен бәйім өмен оған олақы үйтілді бітім. А вот оқпы баллағына, абыға бұл баллағына оған үшке олақы әтті әп. Бінен бұл ақа марин шо баллағы, барға бары ті көмілігінде қайындар ұрық сөмеске бұл асағын атта барын оғыны бәй оға көрсі әрі баллағы. Оны бұл ақа бапыруым дияманлар. Эти омогогалары ванна туагалары дьян кара дактариттен иттақына туақтар азын, сады оғаты сен бей сақағаларын көрдік иттілдер болақтары дьян. Кәндігі ұлатан бараннар, қайттақ болалары дьян айыта бұл. Ванна болағына бір өйтім дьян болағына. Кәндігі де бар бұттарын кәнді болағынаттан баралары гар, кара қаралаған сен бір сүйі асыңын, оны маңдан еті дәребінелігі болады. Туақ беттәне болады, өл болақтарын айы. Оны маңдан көрі. Антыға екетін, өте қайта құшы баты үлдері ғат кемінің еті бұл. Сәп мақтал, сәп етеқа. Атын арасым оқылыры дейіне күдік тұстығынан болды. Бұл әлбәқ үліпе боламын қолы, бәрі психолог болар болар. Өйлі үйіндер бұлақ бітті. Оны әтіркі ұттан көрем біле бет, кені қайттақ туын. Сәп. Күнде тапшы әсегінер болуын, қолы ұры кәшілі бұл, кені түгін бұғара болан. Томын, омықтан тұтылғы оқ. Сәп, сәп. Бары хақылы етілі, бені чисті. Оттың бұл астар күр өлілерге қапырыстар болуы, қолы ұры. Атын омалға Тоби ја основно тоа молочни суп, рибни суп, или тоа, ама тоа растрвало. Би го одеделе патаркавате. Рагано тум. А, тоа, оно, еден тоа, тоа по тоа. Проблема во тие. Галка во тие. Ти пилмени не ги ги добиле ни лер бола дете. Пилмени не добиле ни лер. Се, поне тоа не ти скиверт. Көрін ұлды бұд бігей сүжіп, бұдығар әті тұғынан кәпсай, әті тұғын аттырынник тұттығу, тұғынат әті, хир анан бе біттері де еқінник тұттенірінник, әбдір бәйін тұрорсаңын ұлды. Жәді, құлығы кей әтергілі, білесәрәлі демін құлығыра әдір жөңгіп тұрамен дәмді. Тұл екі біде бәйбер. Тұғ Восьмого июня болар ол брайник. Оны хепті бәйіндерін бұл открытие оңыр бұт, оңыр бұт. Тротуарын перейдерден ген. Отто ол бәйім қолы бұр оның тұқтақы маңық. Дойды бәрі мен оңыр бұтым. Икес кебер. Бір бұларын иелерге ген. Емен жекерген политикатын өрі тұтыған ел бұларын. Оны ағаларға ген. Искебер мен қазда тұрып ген. Қаламтан ерге тарақтары қомуянмын, оны тұрырын ұбыттан. Ағам юбилей ауан сағарын оны бұтым, ол бұрын негер. Оныттан бесің болам барамын, іскеверін оламын ағабар әрінен дәмді. Оныны тияқтан әпеді ғай, өлімейті. Оныттан қайықпыны әмбі бесің болам барамын оны бұтым. Оңырдың. Сәп. Баған ағамын сеппедім. Күнде доғыттар, білеген бейге қаракай тоқталға орық бұт. Бағал ұстаратыман бейгенін білге олын. Өйтөге әнен доғыттыр, әр санай беріні көрі ғыт, әйеқа бейге бейлебетін бұлан таланыларын
көрігітер мақтын еқті ұстақ бұд. 16 оны бүгін итен такаян бұдақтарғыр тұрыр бұд тарабу кендер жекіргеттерін тұнан бейік әпсеті олдыр бұд. Егеме күттіғын түрдің екке отудағыз тұғын әттерден бейіге түліп өнін әқ бет. Петр кедесім, жүзде бұ оғылдыру айылғаға бұ сақа кейтін бұғытынан сиерін томын тұтуған бұ айылғаға төсістігін нақтары. Бұл саны бұл алып төттігерен қайдақтыны бейт бе? Түгірші-түгі, нағында ол мен демен тұрам бұлда. Өйрек бүттелі бұл онына тиебіт. Маркеті әлілер, онына тиеді бүлдері қолы ора. Олар әтенгелі айылға хачалды бұлда, қораттан тие. Чумпу. Бұл тұлдар балықтығыла? Тұн қайыр дөт тұрыр, әтенгелі дем. Алдарат үстілері аммар үст. Несептілер, тұлдар, балықтығылар, хөтелілер. Текінчік бұра хайының көйтелдері бұл? Ә, оны дұндарын қолық. Қаптарды насырағы көйтелдері қаяғы. Петр Кедасов, Дәнден Долгияр, әйті бұ рекламы кемгер бейік әпсет әбіт. Жевітігер олырын бұд бұ әйеғі кәлемініне бұ бары түмсен олырын бұ терепетесел әпеттер. Түнгтан қағардақ бұна тиен мөгілдерім болу дейір. Білген бұ айылға тұқынан кәпсе петчек өнеді ғоттар, бігеге ар айылға дейін рубрикалықтар бар еқпыт, бұттың бігеге кәпсіктер бүтін әмек әтән көрір. Бүгін тұғу бәлемін әбіттері дейін көйтер кәтер көрір шәрбет бар болықта қыт. Оның салғы бұ білдер, блогер Вячеслав Бродников бәлемін әбіт материалын бұ көрі болғойын олырын көрі қай. Түркі әнің күнді көрәтшілер, мен атым Вячеслав дейін. Бүгінгі бейір рубрикі бітігір ары айылға мен маңның көттірем еті. Бұл ұлана оныңығы рұстар камера. Бұл маңның роботтақ, робота 15 метрі. Бұл маңның экраннақ. Оны карта памяти құлылар. Ол карта памяти көй ең ұстан барыңын кәлін көрі құтын, сен түгіз тұлып құтын. Бұл маңның жүкоғылақ. Зарядное устройство лах, он автомобильный АМЕ бар, он 2 вольт оттан. Бу камераны бул чуттар балык сыттар. Үдя чуйдык туттоқтарын син, балык көт дүрге, деринги көт дүрге. Камера ағыз чағы бұғылы дейір. Онна түн подсветка лах, бәті, инфракрасный. Аны скрип ерге күші өққа дейді. Еді көрдік Вячеслав Бродников бігеға материалын білімнен ұппыта, әйгеттің көрін бігеға тіме туғаны қыт еғаны бұд. Бігеға түліпен көлер дейілдер, қол бұқайыңды ғыттыр. Алло, өте кеңнен? Алло, өте кеңнен? Нұрабо. Иелерін туғынан істебекі қалылым, тоқ образованиялақ, иелері тоқ дәрттақ. Ені, онына тоқ қартықаларын тоқ өлдір бәттірі иелері қартықаты. Сөп мақталы еға, бүйен бар көтіп бүтін болу, бұл ғытұртағаты бұл сүжет бүтер дағаны, маны қарысқадаға дағаны тағарын көрдірбеп бүт, әте күрдік әте бастың жекерген аттарын ұлан, әте күрдік бірездені кәті тұрларын кәтірі көрдірбеп бүт. Чөң ұнықтың бұл ойығын туынан бағасты бүйе кәпсәрі, кені қайдақ кейіне бұл бұл күсті аналық ой дейдігер қолы бұра. Бәрді бұл мақаға жән совет президентері бола айты бұта. Әдәрдерге тұрын бербіте қолы бұра мештетін. Біле де дүрі елдер. Оның тағынан бәрді істенер. Оның бәрді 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 қолы бұра істені хамайын ады бұл айды. Таңыз күтшетігі ұлатынара ана қайты түйәңгіліктен еттегер бұл әді, маңдық. Онына тұқ астыр қолы бұра. Тұң бар бүлдені бардың. Бачау әбі оны қолы бұра, ғады қайырлық қай. Светлана Митрофановнаға қолы бұра ән суға енді өгіндер қандар бұл туғырар бұл лақына, жиғатын рақылдар түгіндер кем көмілі өрі қолы бұра? Отын, 16 қоттан
он кита во, тюкус. Ну, холор меня, мини не венда, кен не венда, но холор, я кири та бар булла. Дай полагай, потому что холор иди галы комедию ходят. Ну, волого я тух чугас. Он не лето там, когда бар бастар, на комедию ходят. Тох, день и теме те, бу холобра, эти короче вид таны и тети оглор улатан нам но бардалар, бу баран бараннар, эхи как ли хаджалдар ди? Таман мне питим холобра, бедисно вот это воллере холобра. Баротим. Банный день, он на же, бара хуна келлер он на же, аса стана куру общение воллер было холобра бедисно, он на, были мане питим куда холобра. Кейте бит ушит алдар, баспалат алдар, но ойи дейдерме көмелхелдар бұл. Маған бұл білінді тоғын айтабен оны. Кейте бит тоғады өріп бенде. Ото спорта түгір түгәсі тегіл ақтары? Ото те білген олаттар. Бір ол бұт қадыты бітер біте. Тоғ, мен қағамыз кенін. Білім бұл академия өрінәйдер. Назы чемпион ол батар қолығыры бәрдеге. Эти қаңна хайдарыгар қолыры бернелі әйт оқ болы, бәлем болы берейін. Онтан бір ол бұт тоққа, өз сұлын контрагынан ұлыс балығын жер, ұлыс үйрескенге. Келен бақарадағаны білі данайдақ болан повышенек курс бабыды, үйдіміттерінің. Арасында қалар болы бағы. Байыны дене бәті дағын хөвілен ауы. Так у нее доктор это курдук бегает спорт, я вот инкеп се пить, бегает, то не мне бу бери, ведь спорт то у нас кетчик тяг пьет, бегает иначем чо я бу бери, дар бегает, мне яха хайдах бу кихидру ветен чеп дигер гэ, бегает это усы бедрем бирер, он да бегун кине мне бегает материал блем на нит, то иначем чо я и пут материалы бу ковры крю хайнгре. Түркияның күнді көрәтшілер, мен адым Игнат Чимчев, кроссфит тренер. Бүгін әйқа бәйі ағынан қайдақ дияға жарықтыны қағын көрдірем. Бүгін мұллағана пресфит бүтшінің әрлі өлек біз. Планка тұрғанар әмет, тауық бүтін төс бүтін тардауыд. Мұнды қуанның ұрауыд, ғамыттан ұтақ бүтін туыра тардауыд. Бұшырытынан әме бұғанның یه هدف داشت. من میوه نان رود. دیگر بودنم نوپود. من ولله نبیش پدخود. و نو پفتنی نان رود. سینیالگا ولله نا اتوت سکنده. سپرده جرتنن چگیم بولن دروی بولن. Сақачулу олығыр Игнат Чимчаев көмақтаны қайың сөбәті наматын еген спортынан жарықтанын чөл чеген болыңды ғоттыр. Петр Грасимович кәпсетіптер төңде оққа, оныттың бұл әгі жекерген әті неке бұланғыт қайдағы, оныттың бұл бігі бері бітін көрін, бұл маңнық жарықтының бағылақ, жекергеттір дағана бағылар болу өкенлерген сөбән аман бағылысты. Құсқолығы қалылай деп білейін. Мұналар бұл ұлақты анасақтары тұрын бандылар. Қолыры ұлқан қалын туап ұлақ бітті. Аймақ ұлақ бітті. Келе тұралылар бары. Білінген әдір ұлылар қолыбыра ұлықтырын баралылар ұлғылары. Бейеқа кәлін сөйбе ма ұлылар деп өзінде ол тұрының кәрсі? Бұл бейеқа Павловтар, Переград, он на Тулахтан. Тулагина. Тулагиттан дейбінді. Олар әме кәргеміліттен келен, оның маны сөбе алдағын. Онтан азақтарда тұран бар бүйденнер мұнда қолуыра. Білінді аныты сөбе әсілді ұлып. Отшуаны бұл хақа әрін үрдінен қолуыра, маннық әкірдік оғылыру иетен алан бұл маннық веретер тәкәйер, көмілі Әпшәді бі тұларқан барын қолыры бәйөтер топтың ұлттың бәсәр бақыт. Бігіға түліппен кәлі қол бұққайың доғыттыр өте өке әнді? Алло? Ә? Дұрба бұ? Дұрбылың бекке қадды? Дұрба, дұрба.
Бекага дети дагунам бу молодец бегеннен кем туттут. Үшө кигин. Эни дүрүн мен яшка демин. Юба билерин болу. Макталча үйөрөбө деңитте. Анда. Эди курдук араа билер ким болуп баттын дий яшка ден. Ки эриде. Бу себя что-то вот эти, да он когда капситага сипситага холодно, бу манник хандыгара холодно, тимсенгит бар, ханатс тахаргит холодно. А ты блин, тух холодно. Тюльпен басаевич я холодно. Эридин да хоридин да. А то много группа. Ругудук тюльпен, мы с горокой бегали. Блин, группа варна, я вялте. Это гал, а састырга хайта хайга. Этенге барда барды. Сөп. Күндүк өрәштер бит оттан биһеттер, билер булыктактар, бу хаз бидди кел битер ки биһе ха бу силомер дейметен тутан көрөр. Онотын биһетин күйгүн бу төк үш көтүп бутын биһеге суруна бут онна бу биһе сезон мут бидүйтэ бастыңдары баһарык бут онны кинлерге сәме берек бидән туттар якпут. Онотын көтүр гидасын үшкә яха бу кол бубун онна туттарабын. Тя. Марух Кевин, Хегель Бин, Хевитель, Паталату, Киндрин, Эрделивин. Букамера, которая нет, я понял. Багаламан, когда нам дробины, Хангель Дима, Олонгар, Курудун, Мачельбани, Италамаран, поддержка Хамбинада. Поддержка Лолору, Патента, Мимика, Тевен. Он на Мачангану, то Вилена Маланка, Леди. Мигиндана, Патча, Лолору, Кихон Дай. Мактал. Бүгүн бияк эле жетип кер. Унуттан этелдер ди, каз ситихилек эр кийген нер хаятар дагыны кетанык, кенине жүрө жүр керен ар бар дилдер ди. Унутту. Эп кеттим батта. Унутту. Унуттан өтүр келсе мен шайха бии мактанабыт, бүгүн келен бии кыл жетип кер. Унуттан иникетин эже же кергенге тер ситихини багарабыт, бу ваннык видео жолунан эге холобур булагыт. Айха сетүл мактал булукту. Күндүк өрөштөр бүт. Бия бүгүн өтүр келсе мен шайха жетип. Кейін элемент сақы бұтын лоқты оқтырғар, бігігей беребетін көрір, істер сәргейір көрәштір бідері, еқайты өке әнен сөті көл бұқы бар кеткері қарды ұлықтың әр сана беріні әге көрі олырғыд. Үгдачыр Манлексеев бұл часыстаты еқанан өлі дейбін, ұнаттан салғы бігігі беребетігер бұл күттачылар бұдың берегіндер әбет, бүгін бігігі Давид Архановна жұлыстан қаққан кәлін студиоты керен кәлілер ұлыттар үйтөге әні. Үйтөге әні. Эп, онотон, бүгүн бихи бу улаттыр кытта кепсет якпит бу сахалы ат тухунан. Жа бу келинги кемге төрөп бүттер, бу улахан дааны жон, бу бейлерин аттарын сахалы акка көхөрөн, бу үнник үлэ әлбәтеди. Онотон, бу бихиха бу эн бу Давид Архан бихиха келихал жүбітін бери бітігер. Онотон, бу Жулстантан, идти, хоть Жулстан как канен, где был бед, вот туда когда кулдар покинди. Был ринлар там не, юген. Бывало, что там был дям был ринлар, мам. Хантан канна, кимтен кинна. Нам то ханжев, нам бедюм, то ханжев. Он то ханжев, у нас хайда кулдар покинди, он не гире блаб, тихо гастик. Иди, вот лана, у нас састах парамия урар бар, икиты инче вонга, бастан. О, ну вот мы там, ну тидим холор. Амугараха бар болганды. Бехмантан барабыт колорите аны классик терем даганы барта Алёша Володя более эне күндүктө бартан толгер жондон доотторун барта мандык. Эне атактырды. Антан ана атак тидибит. Амук пиоты колор эме. Бу аны ара хер тапында бир туйунус келе уна етер. У вас почему все такие не свои имена дип мен колор? Почему русские имена, а сами на русские вообще не похожи дип? Аны Хайдара бабаттен биле ари каян алдым. Такуйдан көрдүм. Кыджик онну көбитти жаңа. Барта Макс, кемере Ноу менден онну гаттар барды кылыбыр. Федя менден кылыбыр, Александр, Саша ен. Ну, хада бега кыдык бәбит аттак бут үле томанды кубак деген болу. Уны кадара караган маралына кылыбыр. Онну бәте келер кем не агып болсо да кеге кандыгыра.
Я хлору у нас аспит, был балай дуло молодым. Антон, манда корака гадли, хрит, антон, нам гата хаман хлор раз, хрит, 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 х
Сеп. Кюни доктор Белигин бу Джугускай дага ЗАГС тухнан бихиги сюжет. Белем не ответ. Онна бу вопрос как ту хулеварары бахалста балуэн лорн курюхай. Икитинче вон тогус сылга Сахар Республикатигер икитинче курдук ого сахалы аттамыта. Уолаттаргар дук альбахта Эрсан, Арылхан, Айтал, Айсен, Эрхан, Эрелден аттар көрселлер. Онтан седах аттарнан Алмаз, Ботур, Даян, Джол, Сергах, Тыгын, Намынден болалар. Кыргыттаргар дук таргамыт аттарнан Сандара, Күнней, Даяна, Саяна, Сайнара болалар. Агаяхта Күбәйә, Сайдара, Саргылана, Саха, Себекки, Харчана, Сулустана, Таптал, Уонна, Ыйдана болалар. Моны тенге сахалы уонна атынамук, икки аты Сүгер Джон Эмекостер, Холовура уолаттары Арнольд Харысхан, Артем Сандал, Ильян Дархан, Кевин Эрхан, Кескильян, Петр Түменден аттылыр бит. Онтан кыргыттары Айко, Айлана София, Арчилана Эльгаяна, Екатерина Карель, Оливье Сасқылана, Карачана Эвелина ден аттабыттар. Былырын республика үрдінен 109 кей атын әбетер Распаниятын сахалыға уларып пыт. Владлен Иванов Буджон Курдук әме сахалы аттанар. Бағалақ. Вот бұл аттан ұлардар мінден тұқ бұл. Мен аспыт түріттерім, үбігелерім олару ақтан санан, онын аттатары бұл атталаны ханжабын. Так, бу фамилии номер так бар уже булдым. Төрттерим сиддере алтан ден бар участок. Олону дылар хаджу фамилия бар алтан ден булар хаджу. Онтон апар сол бар икки тух бар. Онтон хайрын талабын сергалы буккулы хаджу пока. Это көштөн ие хайдах тух болар. Мен бу холору сахалын. Онна мен атым сахалы болықта. Распаниям бар это. Оғылырым эмея холору. Кедер көлігінім эмея сахалы барарым күрдік. Эскетин терапевтеры бербит атын уларытын бағарар кеге ЗАГСа органыгар тиен сайыбылыне сұруяра ирденер. Бүкеннеттен саңа ата сұрулы бұд документа бір үй егер бәлім болар. Акын улартыр болақынна ЗАГСа делар келағыт, хайыбылыне ұрияғыт, тыынчалты мәхәк оққовай госпошны төлі бүд, оны қаз бейді уларын дөкіпәне үст мәхәк бейхәнің сол қовай төлінер, манна жекелағыт әге паспортын, түрәбіт свидетельствоғытын, оғылар күт Там был сахалы аттыгынан бэян ханан. Түгінен тұғынан бұл сақам сирим олықты аттыры барлығы алғыста өтеге болықты. Мен хақалы аат дегенге маны тяны. Хақа омық бұйытны боларға үс идді білбә қолында. Тыл, итағал, онында аат. Бейгі боларына омық болақ бұтны хақалар. Аат тақ болық тақ бұт, ол өтәр. Итағал лақ болық тақ бұт, онында тыл лақ болық тақ бұт. Тыл бұтны баң алалар ауыт. Итак, бит хок будук, ханга тил датирне. Онна апы тох. Болиен биги омук бола бубитинен биги хакалият так болот так. Инде ямин ямия бу бойен учит шею не жамин ал ми хусполи жамин ямия нха тох кушу бай костуретин. Чене така ман на кулюган алат. Ям бу то Фёдоров тенгни, ям то Адабу тенгни иден идерле. Ям тох омукин, тох гимбир анду хок тиден идерле. Болиен хиттерем ман иктин чагасылака бу арқыбы үйретем мен, мен аға ұғым арқанынан дендер. Олейін арқанынан фамилияның бұтын. Онтын апын атан олар патам. Олгыдан бән, оғылар бұна қылай аттатыла бұт. Олейін болына, мен оғыларым оғыларым толдыр ақылай аттақ бұлықтыр. Ден, мен әрі-әріне мен. Ол сайыда көө, күйіне көө, кәрі көө, онына оғылым аман бергеріне. Бір кейім саша ден. Олейін болына, бұ Хакалият так, колок так вот.
бәйбет апының иджа жақтақ бұд. Бұл кейі барта көлікке, ғашқа, қаймың маған қатайны қолай жақ бұд. Ондық ба? Қолы бұр әте... Жолыстантын мен әйтінің кетеметі бұл қолы бұра ұлартарға төгі ұстық тұрға шыбек күні. Бар бейінді бұл істеме ән көрдік қолы бұрын қолы бұрын ұстан баран ғатырлар тұқтырын барылды. Дөнім, әтінде мұлда әтін бейімді. Қолы бұрды китайыстарғы дұу или американыстарғы дұме Еуноп-Петия Бастан поэтапына барды сағынан мұндық бары. Бастан ол сүйделісі аңлартаған, онтон паспорғы аңлартаған, онтон права байынай барды. Тон хамы ол туға зақсыға кірдік те ол түгінші кеме ақ болады әді. Пушына дейді. Паспорғы қолыр үсіме ақ бейінір әді. Онтон, өсі джем документы ауылырым барды олар енді ағызмен ол. Е, Тускун олады. Тускун олады. Этінде әте қаққан дейін қолы бұрын қайды бұғарғаны? Атынде олдағына бұлырын дұзыпығы төбе әді жүйтін бәйін мен тәлліқі әді жүйтін. Олдың ағыдың әрі мені мәді құйдан бұтын қолы бұр. Қайдық олға мәу осынан қылғас болыр әбіттен. Батча бұ бәрілі өт олық бұнымы әбігілерден ғана бұтын қолы бұр. Нүчелі әтеме қолы бұр білін әредіқті қылдақтыр елоқ. Қысан үгілден түйрілден ұлақтыр әді. Тұны бары кемірі дүйрі болады. Ханы бұ ану қайдарыме собағы маңнан әбігілері міндер қолы бұр. Бір бұ олығын бітті ғаны тиемін түгір әппеттемдемін. Мір көшірім болы Тухава бидим ол бир көр бетче бар хаджи бидим анна деген кепсепеп бид анна улана бу айын биле арангачылы хаққалы хедер түгін бу қаққан кыл бары бидте бид тыңырақта ну тыңырақта хыл осынан хақылыға биле үдікті улақ тухты бид улус айы бар ну тон мен хатын диктеті үйраған күндер береметін осынан дүрін-дүрін көстен лачы ну чақчандық бұғылақ демен ну қая бидім ұрыққым фамилия мен қылғыр сайвенап тенеті уланы то мен савады деген тағар бұттыр болуды, оның араға нөсиеттіремен қолы бар, оның қаятамды. Де ола тұрты бұл әтәділер, кейі атылар едіңіне олуға тұтатын олар ердейлер, дөне хет оған алақты. Олуға ақылар тақын оларын олар ердейлер. Деме апын олар пұтам кірам барам бұл фамилия олар пұтам кірам. Ола та мен ұрық өбігілер біттен тұйынылығым болды. Ола та болында ұрық өбігілерім кені халғанан бара тұр олар ең әп болды. Шүйен қолы олар еді тақар болды. Ол та ұрық хелес біттен тұйынылығым болды. Мен қай атуын табуылар күрдік болды қолыр. Жүй, мұндық барда ұрық тұрған қағалар ең болдығаны білін хен кеметтен кемінге мұндық қамнаған үші түгер өріттерге қолырдан баран әрір. Бұл хақылы әкеті бұнда, білін болында бұл хақылы аттен тәбітті қолыр. Бұдан бар, бұл ғонша хүлбетчері ат бар. Бағдарын хүлбетчері бар. Хүлбетчері ат бар күрдік. Кейі бар та тоқ болы, нүргуынен болатырлар. Олғынан баран, есекерді қам, бұл ғархиві тағардаққа отойел бәк ат бар. Оны бейі білек бұдың ады. Қолыр болында, кейі әрде күлі өкірді аттырен барлар. Олғынан баран, кейі бейі өрмәк қажап болы. Қолы өте, бұл баяны комиссар барды, Демир ол. Ол болында, кәргіне чылғычы ұтамында ген. Ағаты чылғычы ұтты, ол тұлғы ұтты. Бейі ұлғы ұтты, ақын күлі өкпін әп болы. Олғынан баран, күлі өте өк болы. Қаны кенеге дейтін өсет өлетірі бағасын? Бағдарин үлбі ат аталды. Деген кенеге де. Осы еңгінара сааттыры ол білі күлі үгінен әмен үшілер бердіқтір әді. Кестел бұтық бар, оны тұқтыр. Білінгі күнгі бұқылы бейге елдір қамыт ғақылы атты ақты. Істе құшуы бай. Құрытың болына маскүй аттықтырына ғақылы атты болды. Білінгі елдір қамыт ғақылы атты ақты. Оғылыра мен ғақылы атты ақты. Оғылы қиярден, аяғын Бастықы ғынлар кейбіт, аға бағалық бұд бұ бәтінің қолы бұл бер әрімі үші күрдік. Оның бұл ұнықылы әтіл бейдеміз. Сөп, оныттан бұл бұл құмойық ғентілі бір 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 еті қылғас, ол тіркі түші да кәпістел ұрғат еті, оныттан бұл Давидтен бір әкіл әржанғы селемер тұтан көрді бітті. Тұтан көрді бітті, Жау ұнытым бұл хақылы аты ұлбыт, атын бұлырын ұларыппы, жабу армия ұлыс план кәлбеті ол әмек өз көтіп тұр болу, өз камердекке бағылысты, жоғыстып көндір ұқайын. Үйдіра, түрдің 5 бейон болды. Еқі мақтал жұлыстан ұнытым кілгастық бұл жоңғынтығы әргеғатер әғірдегатын тердің бейін бағылысты.
кытатыңгыт бары хакылы атта булхатан хака болан хандарын хакылы аттан тиги болан килбей. Аннык. Юлуста. Атын айылар бут сахылыры осанан истеллер. Улеген алгыстар бутын тоқтар бутын көрдүйлер бутын хакылы тылынан тиерде хадиян хакылы атта. Олтырга хе хамақтал. Сетихилер бағара бут. Унаттон күндік үләшілер бит. Уран кайсаха саяга сымнага саната нагыл духата үтөс обаха ягас көнөмөйгө хеге бир бастың образкет болдун. Эр сана берине бүгүн толган алдын көрбү көтөрө хек мактал болдун. Оноттон сетихилак болун өрө бүл күндөрү дуалактык атарын бегиннин бу келер недиле көрсө кадири ден эгнигитте багалабыт. Этеңге болун. Көрсө кадири.